Pio Bernardo dice, Pino finalmente ricomincia Temptation Island, dove amore e onestà Ha lo stronzo, sta arrivando, lo sento che sta arrivando, un altro stronzo che galleggia, no? Sta galleggiando Non vedo l'ora di gustarmi il primo falò di confronto Io falò, ti ci butterei a te nel falò, datti fuoco Mamma mia